Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, dengan taufik hidayah dan keizinan Allah Subhanahu wa taala, kita meneruskan dakwah-dakwah video tube kami semua daripada Khalifah Education Foundation Positive Psychology untuk melayari sebanyak mungkin video, rakam sebanyak video, lebih 600 video, dan ini sebagai satu khazanah ilmu yang kita akan sampaikan untuk melatih ribuan insya-Allah life coach yang akan belajar dari segi perspektif Islamic motivasi, Islamic coaching, mentoring, counselling dan Islam heart of love, bagi mengubah keadaan umat yang terombang-ambing sekarang satu ummah yang kukuh, kuat dan dapat menghayati kebaikan yang intrinsik untuk membawa dunia ini kepada satu kedamaian dan kebaikan dari segi diri, keluarga, ummah global. Dan saya dah terangkan bahawa dalam video-video ini kita sedang membincangkan tentang ilmu tauhid, dan ilmu tauhid ini boleh kita pecahkan kepada ilmu sifat 20 dan ilmu kalam ataupun ilmu tauhid kalam kosmologi yang saya akan bawa secara sebanyak mungkin yang saya ketahui. So saya dah terangkan tentang isu iman, isu sifat, isu ahkamun syariah, isu dari segi wujud 20 sifat secara am sahaja. Tetapi secara detail saya dah terangkan tentang bagaimana dari perspektif ilmu kalam, bagaimana kita buktikan dengan argument-argument logik dan rasional wujudnya Allah dari segi proof of essentiality, wujud tu Allah. Jadi dari segi intellectual, apa klaim kita dan apa bukti kita dari segi minor premise, dari segi kalam, dan major premise kalam. Lepas tu kita buktikan bagaimana di ilmu kalam ini dibawa Imam Ghazali dari segi hujahnya, dari segi alam. Jika alam semesta ini mulai wujud, maka alam semesta pasti memiliki yang menjadikannya. Alam semesta ini mulai wujud, kita tahu, dan oleh sebab tu alam semesta mempunyai penyebab, iaitu yang menjadikannya. Therefore the universe has a cause. Ini kalam kosmologi Al-Ghazali yang digunakan termasuk juga oleh Saint Thomas Aquinas, dan juga umpamanya banyak padri-padri Kristian pun menggunakan kalam cosmological argument. Dia ambil daripada Imam Ghazali, tetapi itu dakwah mereka. Tetapi bagi Muslim ini asas-asas khazanah duniawi Islam yang kita patut merasakan bahawa sesuatu yang boleh bawa kita kepada kepercayaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang lebih kukuh. Jadi kita dah terangkan tentang minor premise, major premise, dan bagaimana kita boleh mengelak daripada keadaan dua perkataan, iaitu unending chain, tasasul dan adar, video sebelum ini. Jadi apa yang penting ialah bila kita ketahui, kita mesti mengenali zat Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita ada buku Positive Islamic Psychology, kita terangkan secara detail semua konsep-konsep ini. Jadi kalau saya ambil satu perenggan sahaja daripada sini, kita boleh katakan alam semesta tidak bisa menjalankan keberadaannya sendiri. Maknanya dia tidak boleh wujud sendiri, kerana ia hanyalah sebuah alam semesta yang plausible, yang mungkin. Okey, dengan demikian penjelasan untuk keberadaan harus datang daripada luar alam semesta ini. Maknanya yang cause, external cause. Kerana alam semesta adalah totalnya semua realiti fizik, penjelasan harus berada dalam realiti non-fizik. Maknanya dia bukan kebendaan. Orang biasa berargumen bahawa alam semesta muncul tanpa sebab dan tanpa alasan yang cukup. Tetapi untuk menetapkan proposal bahawa orang harus menyangkal metod ilmiah dan ketemuan ilmiah terbaru dalam kosmologi, maka tidak ada alasan untuk percaya bahawa pemikiran kognitif kita memberi kita kemampuan untuk mencipta sesuatu komputer super untuk terbang ke bulan dan sebagainya tanpa mempunyai pencipta komputer itu. Jadi ini sebagai satu sandaran asasiah untuk menerangkan bahawa kita ketahui yang menjadikan alam semesta ini, konsep Tuhan kita itulah berasaskan pada ilmu kalam. Tuhan yang kita katakan, konsep Tuhan dijelaskan Al-Quran dan juga dalam ucapan Rasulullah SAW adalah Allah yang satu, Allah yang ada, Allah yang abadi, Allah yang berbeza dengan hal-hal selain daripadanya. Allah yang mandiri, Allah yang hidup, Allah yang kuat, Allah berkehendak, Allah yang mengetahui, Allah mendengar, Allah melihat dan berbicara. Jadi dengan ini kita dah terdefinisi asasiah dari segi siapa yang menjadikan alam semesta ini, dan bagaimana alam semesta ini dengan pengetahuan dan
kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, sebab Allah mengatakan dalam Quran, bila dia nak sesuatu untuk wujudkan, dia boleh wujudkan apa saja yang dikehendaki berasaskan kepada sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang maha besar, maha intelek, maha mengetahui dan sebagainya. Jadi Allah mengatakan kepada kita, innama amruhu iza arada an syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Bila dia hendak sesuatu untuk jadi dan wujud, dia katakan jadi dan jadilah dia. Jadi kewujudan dia itu supersede kewujudan alam semesta ini. So kita adalah contingent being, dia adalah necessary being, atau dia adalah Tuhan yang satu, yang tunggal, yang tidak ada pencipta. Dia yang mencipta semua yang terjadi ini, dan bila dia jadikan, wujudkan alam semesta ini, dia fine tune. So dalam buku kita ini, kita memberi banyak hujah-hujah dari segi scientific, fine tuning of the universe, dan saya akan bagi you sedikit idea tentang fine tuning universe dengan video susulan yang kita attach pada video kita ini, insya-Allah. From galaxies and stars, down to atoms and subatomic particles, the very structure of our universe is determined by these numbers. These are the fundamental constants and quantities of the universe. Scientists have come to the shocking realization that each of these numbers has been carefully dialed to an astonishingly precise value, a value that falls within an exceedingly narrow, life-permitting range. If any one of these numbers were altered by even a hair's breadth, no physical, interactive life of any kind could exist anywhere. There'd be no stars, no life, no planets, no chemistry. Consider gravity, for example. The force of gravity is determined by the gravitational constant. If this constant varied by just 1 in 10 to the 60th parts, none of us would exist. To understand how exceedingly narrow this life-permitting range is, imagine a dial divided into 10 to the 60th increments. To get a handle on how many tiny points on the dial this is, compare it to the number of cells in your body, or the number of seconds that have ticked by since time began. If the gravitational constant had been out of tune by just one of these infinitesimally small increments, the universe would either have expanded and thinned out so rapidly that no stars could form and life couldn't exist, or it would have collapsed back on itself with the same result: no stars, no planets, and no life. Or consider the expansion rate of the universe. This is driven by the cosmological constant. A change in its value by a mere 1 part in 10 to the 120th parts would cause the universe to expand too rapidly or too slowly. In either case, the universe would again be life-prohibiting. Or another example of fine-tuning. If the mass and energy of the early universe were not evenly distributed to an incomprehensible precision of 1 part in 10 to the 10 to the 123rd, the universe would be hostile to life of any kind. The fact is, our universe permits physical, interactive life only because these, and many other numbers, have been independently and exquisitely balanced on a razor's edge. Wherever physicists look, they see examples of fine-tuning. The remarkable fact is that the values of these numbers seem to have been very finely adjusted to make possible the development of life. If anyone claims not to be surprised by the special features that the universe has, he's hiding his head in the sand. These special features are surprising and unlikely. What is the best explanation for this astounding phenomenon? There are 3 live options. The fine-tuning of the universe is due to either physical necessity, chance, or design. Which of these options is the most plausible? According to this alternative, the universe must be life-permitting. The precise values of these constants and quantities could not be otherwise. But is this plausible? Is a life-prohibiting universe impossible? Far from it. It's not only possible, it's far more likely than a life-permitting universe. The constants and quantities are not determined by the laws of nature. There's no reason or evidence to suggest that fine-tuning is necessary. How about chance? Did we just get really lucky? No. The probabilities involved
are so ridiculously remote as to put the fine-tuning well beyond the reach of chance. So, in an effort to keep this option alive, some have gone beyond empirical science and opted for a more speculative approach, known as the multiverse. They imagine a universe generator that cranks out such a vast number of universes that, odds are, life-permitting universes will eventually pop out. However, there's no scientific evidence for the existence of this multiverse. It cannot be detected, observed, measured, or proved. And the universe generator itself would require an enormous amount of fine-tuning. Furthermore, small patches of order are far more probable than big ones. So the most probable observable universe would be a small one, inhabited by a single, simple observer. But what we actually observe is the very thing that we should least expect: a vast, spectacularly complex, highly ordered universe, inhabited by billions of other observers. So even if the multiverse existed, which is a moot point, it wouldn't do anything to explain the fine-tuning. Given the implausibility of physical necessity or chance, the best explanation for why the universe is fine-tuned for life may very well be it was designed that way. A common-sense interpretation of the facts suggests that a super-intellect monkeyed with physics, and that there are no blind forces worth speaking about in nature. The numbers one calculates from the facts seem to me so overwhelming as to put this conclusion almost beyond question. There is for me powerful evidence that there is something going on behind it all. It seems as though somebody has fine-tuned nature's numbers to make the universe. The impression of design is overwhelming.